Hai nama berita kita semua baka ke pagi tu selamat taun baru cina ngagai semua bala kita ti nyambut taun baru cina taun tu taun lembu uhh taun lembu okay nyadi nitih ka pengarap orang bansa cina taun lembu tu uhh taun ti nama nya uhh bagas kerja ku sida iya bagas kerja bagas kerja lalu bulih duit bulih ringgit uhh bulih pengerai bulih penyamai bulih tuah bulih limpah. Ok enggau peluang tu aku ngorika admin ruai rumah panjai kitai meri selamat taun baru cina ngagai semua bala kitai ti uhh nyambut taun baru cina baka ke taun tu. Taja pun kitai enda ulih nyambut enggau uhh naka pengerami baka taun tu ke udah kitai bisi ngabang kiak-kiak bejalai kiak-kiak ngagai kaban kitai bansa cina tang taun tu kitai enda baka suba agi bisi uhh sekat mimit betagang mimit ukai mimit-mimit siga amai-amai betagang amai. Okey. Nyadi taja pia nadai ngawa janji kita tu tadi gerai lantang senang jaga pengerai jaga pengelikun nama guna kitai rami ati senang tang kitai bulih penyakit nya pia iya. Nyadi aku arap ke kitai ti uhh ngintu taun baru cina baka ke taun tu lebih agi bala follower kitai iya ti uhh nama nya rindu ninga ke pengingat tuai aku nemu ba group pingat tuai dia uhh ruai rumah panjai kitai group whatsapp mayuh amai bansa cina nyadi sida iya tu tadi nan sigi rindu ninga bansa cina laban nama kebuah laban sida iya tu sigi nemu jaku iban nyadi sida iya tu mega nan sigi bisi darah cina kadang kadang apai sida cina indai sida cina aki ini sida iya cina au nyadi pia mega aku meri selamat taun baru cina mega ngagai semua bala kaban Belayan kitai ti bisi betampil enggau China haha bisi mega iya ke jadi enggau China bisi mega iya ke nama nya uhh serumah enggau China nyua begulai enggau China tauka uhh orang bilik sepiak nya bansa China au uhh jadi meri selamat taun baru China mega ngagai bala kita ngarapka kita sama sama gaga sama sama lantang sama sama uhh nyaga pengelikun diri empu lebih agi maya covid 19 baka ke diatu. Anang sekali-kali kitai tu tadi uhh ngelanggar atur PKP ngagai kitai ditangkap polis nganti ditangkap polis ukum 1000 nama penyadi haha nganti semina diukum raja nang ngawa ngagai ke nyadi digambar orang da viral ke nya duduk betunga bepala mayuh uhh pansut ba surat khabar akai ba media sosial uhh nadai payah nyadi au okay kitai ngirup udah ngirup kita aku semina ngirup. Ai kopi baka pagi tu. Ai ngirup dulu kitai. Selamat taun baru Cina. Gong Xi Fa Cai. Okey, enggau peleng tu mega aku meri selamat taun baru Cina ngagai bala kaban aku ti kala begulai enggau aku lebih agi bala cikgu, kaban aku meh cikgu laban aku sekala suba kala ngajar ba SMK. Batang Igan ke keterubah aku ngajar taun 1997 sampai taun 2002 enda salah ingat aku ba SMK Batang Igan. Aaa pia mega aku meri selamat tau bercina ngagai bala kaban aku ti begulai enggau aku ngajar ba SMK Deshon enggau SMK Lanang taun ke penudi aku ngajar sebedau aku resign badu nyadi pengajar. Pia mega aku meri selamat aaa Tau bercina ngagai semua kaban-kaban aku ke kala begulai enggau aku sekula, kala begulai enggau aku ba uhh dini endur ah ba Semanggang, SMK Melugu, SMK eh Saint Saint Luke tauka bala pengajar ti kala begulai enggau aku maya ba Matap suba okay maya aku agi belatih nyadi uhh guru. Okay nyadi pia mega aku meri selamat hari Taun baru Cina mega ngagai bala kitai uhh semua ke enda ngira kita tu dini endur alai kita diau uhh kita di Sarawak, kita di Semenanjung, di Sabah aku meda uhh follower pingat tuai tu chukup mayuh okay uhh bala kitai Iban nyu mayuh uhh bejalai belalang ke menua bukai ngiga pemakai ngiga pengidup kediri empu uhh ni kita ari menua Papua New Guinea bisi ari Pulau Solomon bisi. Ari Saudi Arabia, ari Australia, ari US, ari Philippines, ari Brunei. Okay, Romeo, uh, Romeo Pudit. Uh, morning bro, hi bro. Nama berita kita di Singapura dia? Uji kena ke berita kita PKP dia mungkin di gaya uh, ikas uh, penyakit COVID-19 ba Singapore dia tu kaban kitai Romeo Budit uh, siku kaban kitai ke nyadi admin uh, pengingat tuai ruai rumah panjai kitai orang ti ngatur uh, promosi orang ti ngatur mayuh meh pekit uh, nama nya ari nya share link pengingat tuai kiruh amat udah okey uh, bala uh, admin ke bukai baka eh, ke ngawai nya. Bro Andro Piring Menaniang sida iya tiga. Pia mega enggau penuh tu meri terima kasih ngagai bala admin ke bukai munyi ko Harry bidadari ka bebidadari okay bendahari. Admin bendahari okay ruai Natalia. Okey pia mega bala admin pengingat tuai ke bukai. Okey pia mega ngagai kita di dalam group pengingat tuai nya group uh, Sagu Ati nyadi sida tu cukup manah. Sida tu meh ke meri peransang ngagai aku ti suah amat meri duit Sagu Ati uh, lalu diberi kitai ngagai uh, tuai TTL. Terima kasih. Au aku bejaku live enggau kitai baka ke pagi tu meri terima kasih ngagai ke sukung kita ngagai ruai rumah panjai kitai iya nya Jerita Empari Tempan Besi Ake Selumbung. Alah mar kita laba ake Selumbung. Ka chukup chukup ba jalai changuk anguk aaa tang anang perasa kitai meda orang tuai meka nya laban orang tuai meka nya kadang iya sigi berantu. Ari nya Nama aja pelajar kitai dipelajar kitai ari pingat tuai Empari Taban Besi ke dipeda kitai ari watak tauka orang ke benama Aki Selubong tu iya nya anang sekali-kali kitai ngemaruh tauka ngemeli ngemeli ke orang ti dipeda kitai uhh nadai daya tauka tuai tauka miskin tauka jai gamal. Aaa nya cherita ti manah pasal uhh cherita pingat tuai uhh Empari Tempan Besi. Aku macha sekeda komen Nelson NK, okey Nelson NK Raymond Tegung. Siput Pelang, selamat pagi madi. Ai madi, selamat pagi. Norman Bakan. Kamaya cerita empulu kitai ter, uh, terbai baru cikgu, terbai. Aku nak nemu laban Jerita Empulu tu suba ditusi ba channel radio, ke channel radio, stesen radio au. uhh utai nya enggai nyadi disambung kini aku enda nemu lah ba utai nya tadi uhh udah dikeluarka ba RTM aku nguji berandau enggau tuai TTL ulih kena utai nya dibai ngagai ruai rumah panjai kitai laban kitai ba ruai rumah panjai udah ninga ke jerita Bujang Lembau udah ninga ke jerita Lansam enggau Julan tu jerita ketiga dikeluarka kitai ari ruai rumah panjai kitai iya nya Empari Tempan Besi. Romeo Budit berantai, morning bro, hi morning, au udah dibaca aku tadi. Edward MJ, selamat pagi cikgu, selamat pagi, selamat taun baru Cina ngagai bala kaban kitai bansa Cina taja taun baru tu kitai diintu enda baka taun ti ke udah ku iya. Tang aku arap ke kita semampai gerai betuah belimpah. Edward MJ, kongsi pajai. Okey, mayuh mega kita meri penemu. Uh, malala tuai TTL ku kita uji kita nusi nama nya uh, pingat tuai tiap hari rindu man uh, ulih hanya munyi kepada kita ulih kita nusi kita tiap hari tang iya empu uh, kos iya bisi besai mimit okey nama kebuah uh, aku uh, enggai ga aku belalai ku tato ne sigi amai deh jadi kena ngeluar ke pingat tuai tu kitai enda semina ngangau ke tuai TTL bukai nya aja tang kitai ne sigi bisi meri uhh duit sagu ati ngagai iya au. Nyadi duit sagu ati tu tadi uhh umas iya ga kitai meri siti tusun lebih kurang lah ukai ukai gaji tu ukai gaji sagu ati. Iya pun nadai minta minta ampun ai iya nadai minta. Tu pemeri ari kami uhh penyinu ketegal tanda terima kasih ngagai iya. Uhh siti tusun kitai meri uhh seratus ringgit uhh sebulan uhh 16 iti, 16 iti tusun laban seminggu empat kali jadi semua iya 1600. Aaa berat nya ba aku au laban aaa lama ga tudah aku diatu au semina aaa bedau mujur dalam bisnes ketegal covid 19 tu semua pengawa enggau nyadi di diketu ke magang-magang nyadi ka penda aaa enggau nyadi ga kitai terus ka sampai diatu pan aaa kedai aku ba Senadin dia pan asuh aku tutup sekali. Enda tuai aku asuh aku muka iya ketegal nangi ke nembiak au. Aaa nyadi aaa ke bendar iya aaa duit sagu ati tu udah lama dipejalaika berengkah ari taun siti nyin suba taun siti nyin suba taun 2020 berengkah ari bulan berapa aku nai nentu ingat ga. Bulan tiga bulan empat ke nya ga nyuka setaun tu udah au. Nyadi ngagai bala kita ke baru nemu pasal aaa Berita tu ok kita tau datai ngagai ruai rumah panjai kitai group whatsapp nyadi aku meri link udah tu lagi ba group whatsapp kita tau masuk kia orang nya dalam group nya bisi admin bisi bala admin aku mega megang au sida iya enda aku nyaut sida iya pan ulih nyaut sida iya nemu semua prosedur nya utai tu terus transparent nadai terlalai au uhh naka ke diatu uhh bejalai enggau mujur ketegal sukung ari uhh bala kitai ari sagu ati. Pia mega ari bala bukai tu kai ketegal kita nya tadi enda meri duit uhh nama nya uhh sagu ati uhh. Ke baka nya. Tang ari kita mega mayuh subscriber, mayuh meri peransang, meri komen, utai nya pun udah chukup manah ba aku au. Enti bisi meri nganti nadai enda, sida iya ke meri nya pun nadai nadai uhh nadai diletak. Bisi meri 5 ringgit, bisi meri nya seringgit au ni uhh Ku ati kita, au nyadi duit nya tadi lalu simpan dalam akaun aku. Orang nya lalu kira bendahari dua iku lalu utai nya deka dipejuraika ba ujung bulan. Tiap-tiap ujung bulan utai nya deka dipejuraika diberi statement uhh akaun keluar masuk duit udah nya baru kitai meri ngagai uhh tuai TTL nitihka runding bala semua. Nganti duit nya chukup kitai meri ne nyampau nya nganti enda chukup beri kurang agi meh enda deka enggau nganti laban ke enda chukup eh. Nyadi, enggau peluang tu aku meri terima kasih agi ngagai bala kita ti udah nyukung ruai rumah panjai kitai ti uhh diatu kitai benung ninga ke jerita Empari Tambah Besi. Terima kasih ngagai kita ba group WhatsApp, ba group Telegram mega. Au kita ke bisi follow ba uhh page uhh Pengingat Tuai ba Facebook ga kitai bisi uhh page uhh Pingat Tuai mega ba Facebook uhh Facebook bisi, Telegram bisi, group WhatsApp pun bisi. Group WhatsApp kitai bisi empat iti group WhatsApp. Kelima nyengkaum siti group nya group Sogati sapa sida iya ke udah meri tadi meri aku ngagai group Sogati lalu siti da uhh group admin. Group admin tu baka sida iya ti Enggau aku nyadi admin laban aku ngai ngereja pengawa tu kediri lebih agi utai pesangku paut enggau duit. Nyadi sida iya enggau ku ngira nyadi semua bala admin ake ngatur semua tu ngatur pekit tu uhh ngira pasal duit digumpul ku dalam siti dag tu. Nyadi semua iya bisi enam iti group whatsapp au. Uhh mayuh komen kita terima kasih selamat pagi semua. Ok sehari tu hari cuti hari diau. Ok aku enda bejaku lama uhh udah tu lagi aku ka live ba channel PVP meri terima kasih mega ngagai follower subscriber ku ba channel PVP. Okey Fiona Fiona Bang pagi cikgu hai Fiona selamat pagi Angelina Tra selamat pagi cikgu ari menua Sibu. Okey balat menua kita di Sibu ditu agi balat PKP ya. Uh, jaga pengerai aku meda ba Sibu agi tinggi ya 50 lebih kemarin asal ingat 58 ka Sibu ha. Nyadi agi mayuh agi balat okey. Uh, bejimat aja ngenti kita bejalai. Oh. Uh, Nani, selamat pagi cikgu. Hai, selamat pagi Nani. Angela Tra. Ngarap kamu mujur mai cikgu. Okey, terima kasih. Romeo Budit, Bujang Berantai. Singapore, Singapore udah aman dia tu hari COVID-19 bro. Jauh uh, laun pulai hari men, uh, Laun pulai ari Marina Sand meda bungai api Chinese New Year. Oh nyamai kita dia. Aku meda nuan empu nama nya Facebook, uhh nuan empu TikTok rindu ku meda au. Uhh ila pantai agi mayuh agi dalam YouTube nuan utai nya manah ga awak ku orang meda uhh kini pengerami Taun Baru Cina ba Bah Sungai Po kaban aku. Sungai Po ya. Okey terima kasih ngagai bala kita diatu udah berapa minit aku udah live bisi uh, 13 minit udah. Terima kasih sekali lagi ngagai semua bala kita. Nya agi aku minta bala kita sama-sama uh, nyukung ruai rumah panjai kita ngena cara share link udah yang tarik lalu subscribe. Laban ari subscribe nya memberi pengerang uh, Nama nya peransang ngagai aku uhh ti ngatur pengawa ukai semina uhh kitai ngeluarka pingat tuai aku ngeluarka vlog bukai info ti bukai uhh baka pasal info pengerai pasal covid 19 pasal herba bisi ga aku nyebut pasal uhh jerangau mirah pemanah jerangau mirah. Jerangau mirah tu ukai kena ngirup aja au. Jerangau mirah tu uhh kena kitai nyaga pengerai mayuh darah tinggi baka tulang sendi kitai pedis tulang punggung kitai pedis uhh tau makai nya. Aku siku siku orang ari ari ni ah orang ari Serikai kerja ba Pulau Pinang selalu ingat aku. Kai bira pun pedis ka angkat pedis ko nya yang makai nama nya uhh jerangau mirah jus nya alu nyamai alu order baru iya nya reti ke manah lah. Aku pun nemu ngagai bula aku enda nemu pasal jerangau mirah tu ke uhh semina aku nemu sebedau tu pasal jerangau mirah tu uhh ngasuh kitai enda mabuk tang info bukai pengerai aku sekali aku macam mayuh mat mesti aku kunsi uhh madah enggau orang bukai kuan ti ko awak kitai sama-sama bulih uhh nama nya info ti manah pasal jerangau mirah tu. Pia ku iya. Okey jadi aku minta kitai semua uhh sama-sama mah uhh tempik ke jari dulu uhh sama-sama menyukung ruai rumah panjai kitai tu awak ke ruai rumah panjai tu mayuh agi aktiviti-aktiviti ke bukai pengawa ke bukai tauka info ti bukai baka cerita jenaka info bukai uhh berita viral berita viral ke meda uhh chukup manah sambut diatu berita viral pasal kluster pasai udah bisi 30 lebih uhh ribu view. Au, laban ari kluster Pasai nya mah aku nerangka utai ti amat amat nyadi pasal kluster Pasai. Baka ni cherita ke amat amat nyadi. Aku pan kala ninga ke batang iya pasal utai ke dibera orang indu nya rari, indu nya jai nya dua sebelah kedai semua. Pikir ga aku ga amat ke enda utai tu. Enggai ga aku komen dia laban kitai enda nemu utai deh. Lagi kitai ke enda nemu utai komen komen sengapa uhh Nimbal-nimbal utai sebelah tisi lagi utai timbal kitai nyau salah. Aaa nyadi aku pan berasai aaa enda puas ati lah enggau berita nya nya aku nanya sekali aaa ngagai orang ti amai-amai nemu. Nyadi utai nya tadi lalu direkod aku dikeluar ku ba ruai rumah panjai kitai. Nyadi ari nya aku meda chukup mayuh dek tulung pasal indu nya ari nya. Okey semua nya sinu nemu cherita ke amai-amai nyadi. Iya ukai rari tang iya tadi aaa bisi penanggul bukai au. Okey aaa nya cherita iya ke amai-amai nyadi. Nyadi aaa terima kasih ngagai semua bala kita ari aku empat lala okey agi bisi orang komen tu aaa aaa Gerinang Geri aaa Gerinang Chengin selamat pagi ju. Hai selamat pagi. Angela sigi nyukung cikgu okey terima kasih Johnny Johnny Amy aaa nuan ngena Nama tu NC nama tu enda enda pedai ga ne komen tu uhh nuan ngena ok enda ulih bacha ku NGNO nama tu NGNC ok Edward MJ semampai ninga semampai nyukung RRPK RRPK nang mantap terima kasih ngirup baru kitai tebik jari. Okay. Oh, siti dah utai ninga disebut aku kita diatu bisi mega pekit uh, mantai ke adat maya asal kita Iban kita tahu begulai betemu enggau Romeo Budit. Okey, hari nya tadi manah kita masuk dalam uh, ruai rumah panjai kita link lagi uh, kita bisi uh, tu pa live aku baca aku dah benar live chat. Okey, dia tu udah tu lagi bisi ba ruang komen, ruang komen nya lagi boleh peda. Ba chat tu boleh peda mega. Okey, batang boleh peda. Aaa lagi ku meri link kitai masuk dalam group WhatsApp tauka kitai tadi ulih berandau betemu chat enggau bro Romeo pasal pekit adat asal main kitai Iban ti diatur iya. Ok aaa nyadi tu tu bisi manah mai peda aku laban tu kena kitai ngetan ka adat asal main kitai Iban laban nya meh tuju kitai ngeluar ke ruai rumah panjai tu channel YouTube tu siti ari chara nya eh siti ari ke objektif iya nya kitai ke deka ngetan ka adat asal main kitai Iban nya. Pasal macam-macam baka miring, bebiau aaa mayuh agi adat asal kitai iban ke bukai ok aaa beramban utai meka nya bepantun, beganu ok bejawang ok mengap ok mayuh utai bukai mula sebut ku au. Aaa ok enda salah kita nguji ke nasib diri empu nemu kita ni nemu kita bisi nasib aaa laban aku bisi ninga ari admin tu aka ngatur Pekit tu Romeo Budit Rojang Berantai tu iya madah aaa nan bisi bisi prize diberi ngagai kita ti bulih aaa ke menang tu ila menang pekit tu ila ok. Nyadi aku udah bejaku 18 minit ok nyadi aku udah tu lagi pindah ngagai channel PBB aku enggai enda meri terima kasih mega ngagai follower aku aaa ba aaa channel PBB diatu udah 71 ribu. Aaa ba ruai orang panjai tu panu udah chukup mayuh peda aku okey nyadi terus besukung awak ke kita tu tadi aaa terus meri peransang ngagai kami ti nyadi youtuber tu. Hari tu meh kita begempung beserakup begulai besukung ngereja semua pengawa au. Okey sekali lagi selamat taun baru Cina kongsi panchai hampau nulai laban kubit berampit jauh ke ari pangan diri anang bejalai be belah pasar segau-segau enti nadai tuju anang begulai bebala mayuh dalam kereta angai kena kita kena tangkap orang. Anang ngabang kelalu inggar ba dalam rumah rami kelalu richah enggai ke polis datai lalu nangkap kita digambar orang. Nang awak nganti digambar orang nganti kena ukum siku seribu ringgit oh mayuh meh nya. Okey. Uh, jaga pengerai, terus likun, terus begulai enggau aku ba ruai rumah panjai kitai. Terima kasih ari aku, Mat Lala, admin ruai rumah panjai kitai. Tempiak ke jari. Hey. Ya ya, terima kasih.